Jurista Fernando da Costa considera atitude apoiante susi kandidat presiden Republika na rua na bi ameaça malo ne crime. Relasi hua atitude apoiante no simpatizante sira husi kandidatu presiden Republika na rua na bi oras ne viral iha media sosial liu-liu linguaze na bi ameaça malo katak se hein no tudo transporte publiku direção Los Palos homanatutu iha bokau. Nunes jurista Fernando da Costa considera atitude apoiante candidato presidente Republika na Ingruanian nebe ameaça malo ne crime belehetan pena prisão tinen rua ka multa. Tamba tuir kodiku penal artigo atus ida lima nur singhito sema komeu nara ida ameaça ema seluk ho crime ida to halo ne tauk ka lahak matek ka to prejudika ne liberdade atu determinaan sehetan pena prisão to tinen rua ka multa. Nune husuba institusan segurança hanesan peniteli no FFDTeli atu toma atensan seriu ho di halo investigasan kleam bakazu ne nune ema hotu belela ho livre. Hanesan jurista no observasan eida ne maka festa demokrasia. Resultado hosi festa demokrasia nenia hatudu maka sene. Ida ne halai filfal bai halai bai hai sira nebe mahal kompetisan sira mosting sersi murian dadi. Hanesan liderasa baia organização política co tem ser espalha informações ser baia apoiantes militantes que simpatizantes era atbele compreende consequência política ka consequência de competição baia apoiantes ser para ser la bele muso desentendimento entre parte rua e nem uma festa democracia portanto sira ita apoiantes ou apoiantes la bele ta culpa va malu ita apoiantes militantes simpatizante la bele tau reação hanu em negativo ba malu porque ida ita ne so apenas exerce função ga exerce direito democracia e ema selu ne be maka batu ita ita simpatia para ita tu halu validera ba na sound ne sin na nila liona ita la bele ubriga para hamu su buat si aktu sia ne be maka na asa amiasa malu karena kehalu ida ne para ida ne bangsa auto ida ne ide tur procedimento criminal é procedimento legal é um crime e é qualquer uma ida quando halo buat truma ne hasuru e maselu la full liberdade vai maselu kami asa ba e mani liberdade ne crime ne previsto ne hita ne código penal ameaça mesmo que tare na natureza ne simples que ma beita la bella la di via seri tatto hatu di ne ba malu. Jurista mosso su ba candidato presidente na ingrua atu bele hato mensaje en ruma ba apoiante no simpatizante sira ho di bele ha calma situasaun no ten ki simo realidade ne be mak iham. Resultado final apuramento municipal no diaspora husi stai hatudu candidato ho numer sorteo ida José Manuel Ramos Horta hetan votos besi kring atu saat no candidato ho numero sorteo rua Francisco Guterres Lolo hetan votos ring atu sura racing enquanto ia processo apuramento nacional husi comissão nacional continua lao no banhira conclui maxi submete ba ia tribunal recurso ho di halo validação ba resultado eleição segunda volta Almeida dos Santos Aderto Ximenes Ziamen.